OK le, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ สัญญาณ internet Wi-Fi aˉ hk'awꞈ ve maˇ daꞈ a laˇ law le. Maˇ daꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw le, suˆ tawˆ e law le, suˆ tawˆ e law mehˍ le YouTube hpawˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve le. Hk'aˬ hk'e ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ htu a laˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ. YouTube hpawˇ na chehˇ ve maˇ k'oˆ le, Facebook ไลฟ์สด hpawˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ nyi leh htu a laˇ mehˍ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve le. Facebook paˇ awˬ lehˬ kaˇ daꞈ naˍ le, Facebook paˇ awˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ le, chaw paˇ paˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le oˬ le. Awˬ bon te leh teˇ peuˬ k'awꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Le, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve. Teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ daꞈ oˬ le naˍ. Le, yaꞈ sheh สัญญาณ internet pa haˉ ciˉ cawˬ ve law mehˍ le. Le, yaꞈ sheh internet pa haˉ cawˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw le, dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ oˬ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la ve le. Teˇ pawˆ g'a k'awꞈ chehˇ piˇ a heˆ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ le. Teˇ pawˆ g'a k'awꞈ chehˇ piˇ a sheˍ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a k'awꞈ chehˇ a laˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e le teˇ pawˆ kaˇ daꞈ oˬ laˇ, kaˇ daꞈ oˬ laˇ. Maˇ hk'aˉ oˬ nehˬ awˬ teˇ hkui teˇ hkui g'a. Yaꞈ sheh htaˇ hk'aˉ ve ceˇ k'oˆ ma le. Maˇ tawˆ daꞈ ve naˉ hk'a dehꞈ le, teˇ hkui k'o tawˆ, teˇ hkui k'o jehˇ ve oˇ hk'e hpehꞈ ve naˉ le yaꞈ sheh htaˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le loꞈ la leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ bon te leh, teˇ peuˬ a ciˉ k'oˆ a laˇ mehˍ le, hk'aˬ hk'e ve le, kaˇ ve maˇ kaˇ ve le. Kaˇ maˇ kaˇ ve awˬ bon te leh teˇ peuˬ hto laˇ mehˍ le, awˬ bon te leh le teˇ peuˬ hto laˇ le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ tawˆ e oˬ ve le, yaꞈ sheh htaˇ tawˆ e ve teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ oˬ ve le teˇ hkui leh le. Hk'e k'o, loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon te leh teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a laˇ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui 369 g'aˇ k'awꞈ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e k'o, YouTube hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Awˬ hk'e YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la awˬ lawn mehˍ le. A lo, yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ chi kaꞈ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o pa haˉ cawˬ puiˉ ve yoˬ le. Pa haˉ k'oˆ ve awˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui g'a gu k'ai ve ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ hk'aˇ maˇ hpehꞈ k'o teˇ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ naˉ le, g'a gu k'ai ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ hpehꞈ awˬ le naˍ, a ciˉ k'oˆ a laˇ le, na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaˇ daꞈ awˬ le naˍ. Eˬ le, kaˇ daꞈ a mehˍ k'oˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve le, mawˬ kaꞈ mawˬ daꞈ awˬ laˇ. Yaꞈ sheh htaˇ hk'e le maˇ k'aˉ awˬ nehˬ awˬ, k'aˉ k'aˉ htaw htaw maˇ k'ai awˬ nehˬ awˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ hk'aˉ ve ceˇ le, teˇ hkui k'ai teˇ hkui jehˇ ve oˇ hk'e k'ai ve naˉ le yaꞈ sheh htaˇ le. Hk'e te leh ngaˬ teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ ve le ไลฟ์สด ve le, maˇ baˬ laˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ laˬ leh k'awꞈ g'aꞈ na laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la awˬ lawn le, 74 g'aˇ k'awꞈ gaˬ la awˬ lawn le YouTube hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o, gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ chehˇ piˇ a laˇ heˆ mehˍ le awˬ bon te leh le. Yaꞈ sheh htaˇ suˆ tawˆ e laˇ ve le สัญญาณ internet maˇ daꞈ leh le, Wi-Fi maˇ hehnˇ leh le. A lo Wi-Fi kaꞈ nyiˇ maˬ keu a ve k'o aˉ hk'aw le, hpu baꞈ maˇ piˇ a leh hk'e k'ai ve le naˍ maˇ suhˍ le. Tawˆ baˬ laˇ le naˍ maˇ suhˍ le. Nyiˇ maˬ keu a ve le awˬ lawn k'o ngaˬ internet g'a yehˇ maˇ leh le ไลฟ์สด te k'o le. Tawˆ baˬ laˇ ve leh le chi teˇ ha pa maˇ g'a piˇ a heˆ leh, a lo ha pa kaꞈ maˇ peuˬ daꞈ heˆ kaꞈ hk'e caw te laˇ ve. Internet tawˆ baˬ laˇ ve leh le hk'e te leh teˇ hkui awˬ โทรศัพท์ awˬ hk'aw ve internet k'awꞈ yehˇ a ve le. Yaꞈ piˇ le, teˇ yanˇ maˇ g'a kaꞈ teˇ yanˇ g'a sheˍ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ ceuˬ hpu guˇ piˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ laˇ ve k'oˆ ma le. Heh te jaˇ leh le, laiˉ ceuˬ lehˉ yaꞈ ve kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve k'oˆ ma le awˬ lawn k'o, hku awˬ suhˉ vuiˬ a ve htaꞈ pa taw le teˇ ceuˬ le le kaꞈ te tuˬ teˇ mawˬ ve naˉ hk'e k'o g'a ลงทุน ve le. Awˬ pui le awˬ pui g'a taˍ kawˍ ve naˉ hk'e k'o, Le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le hk'a dehꞈ g'a shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ, g'a shawˍ caˇ pehˇ caˇ ve mehˍ le. Le, aˬ ma cawˬ k'oˆ ve g'a caˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ le, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ la chehˇ awˬ le. Caw lawꞈ kuiˬ lawꞈ ve hk'e le le, kuiˬ daꞈ ve hk'e le G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ la chehˇ awˬ le, maˇ meuꞈ suh tcuh laˇ le. Aˬ ma ma kaꞈ hpu tawˆ tuˬ teˇ mawˬ ve le, chi teˇ ceuˬ le aˬ ma te le k'oˆ k'o, vuiˬ tuˬ teˇ tiˉ k'ai leh le aˬ ma kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ nyi law k'o le, hkehˇ la tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ kaꞈ teˇ nyi k'o le, hkehˇ la tuˬ yoˬ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, haˍ ve htaꞈ maˇ hpu aˉ k'o, sha ve htaꞈ maˇ g'a hpu ceˇ le. Haˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ htaˇ, sha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui g'a ha lehˬ ve ceˇ mehˍ le. Haˍ ve htaꞈ g'a hpu aˉ leh yuˇ hkanˍ leh g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, ha lehˬ ve hpehꞈ sha ve pyawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e g'a hpu k'oˆ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˇ hkanˍ mehˍ le. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve a naˬ โควิด htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le hk'a dehꞈ yuˇ hkanˍ le. Chi teˇ hkui nawˬ naˉ k'o le, nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo วัคซีน teˇ yaꞈ juˆ keu a hk'e le k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ awˬ to 3 ha pa taˍ leh 6 ha pa chi awˬ le awˬ g'aˇ cawˬ la ve naˉ, a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o nyi ma taˇ luˬ le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ ve law k'o g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ha lehˬ htaˇ ceh tiˉ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ heˆ mehˍ le. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ hk'aˬ hk'e g'a hpu, naˬ ve gawˬ ve nyi ma luˬ ve g'a hpu htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ-aw laˇ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a ve law k'o leh, awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ ve yoˬ. Vaiˇ jaˇ tehꞈ yoˬ le. Naˍ riˍ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 4 ha pa Iˉhpriˍ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 22 nyi gaˬ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ le suh nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le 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 suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi le 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ, teꞈ chiˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw law k'o le awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh teˇ geh awˬ chawˇ mui daꞈ leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ teˇ geh na heꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'a suhˍ naˉ, nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ nyi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˬ lawn k'o 30% ceˇ le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ law k'o 30% taˍ leh 40% ceˇ mehˍ. Kuˉ hteꞈ hpawˇ 10%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ 10% leh le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 10% ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai chehˇ ve law le. Hk'e te leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ hk'a suhˍ naˉ le, nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yaꞈ piˍ pa k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui k'o mvuhˇ yeˬ laˬ k'o gawˬ, teˇ hkui mvuhˇ cha chiˆ k'o haw, chi hk'e te a laˇ k'o le, neˇ hui awˬ to chehˇ haˍ cawˬ haˍ k'ai la ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ mehˍ. Awˬ lawn k'o chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o le a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon naˉ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ teˇ hk'awꞈ le aꞈ kehˉ cawˬ maˇ ve law ceˇ mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ le mvuhˇ yeˬ chi hk'e ma maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ chi awˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ puiˉ leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ g'a laˬ laˇ k'o jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi peuˬ aˉ leh, suhˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ cha cheuˆ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ haw taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. 32 taˍ leh 41 องศา hk'a gaˬ k'awꞈ haw taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve law k'oˆ ma le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ a hpuiˇ saˍ raˇ hpiˇ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ meuˆ hteh leh le, yehˬ aꞈ kaꞈ le suhˆ k'aˉ hteh teꞈ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ suhˆ k'aˉ hteh teꞈ leh le, luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a caweh g'a hpuˇ g'a hkanˍ maˇ law mehˍ le. Ngaˬ hui caˇ vaꞈ ceˇ maˬ a hpuiˇ saˍ raˇ hpiˇ teˇ taw hpawˇ le, teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le neˇ hui g'aꞈ mi leh neˇ hui awˬ to neˇ hui yehˬ k'a hk'a dehꞈ faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le mvuhˇ miˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ k'o le kaˇ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ suhˆ cehˬ hawˉ suhˆ taˇ deh mehˍ le. Hk'e k'o teˇ yehˬ law mehˍ le a lo yehˬ aꞈ kaꞈ le suhˆ cehˬ lonˉ paˍ teꞈ leh kaˇ kaꞈ nyiˇ hkeh le paˍ teꞈ ve le kaˇ kaꞈ a lo suhˆ k'aˉ hteh teꞈ laˇ k'o hk'a caweh lehˬ luˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le aˉ k'aꞈ aˉ tzuhˬ suhˆ cehˬ lonˉ uiˍ jaˇ ve law k'o kaꞈ awˬ k'aˉ g'a liꞈ baˬ piˇ ve yoˬ le. Maˇ heˆ law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ k'o le suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ yehˬ hk'oˆ hteh teꞈ la ve le. Hk'e k'o chaw kaꞈ naˬ la chaw kaꞈ suh la ve le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawꞈ g'aꞈ k'ai chehˇ ve chaw mvuhˇ haw lonˉ laˬ laˇ leh le suhˆ cehˬ paˍ laˇ leh oˇ mawꞈ htawꞈ g'aꞈ chehˇ a ve paˍ tiꞈ heˍ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh le mawꞈ htawꞈ teˇ hkeh g'aꞈ laˬ chehˇ ve oˇ ve chaw le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ kaꞈ suh ve ceˇ mehˍ le. Suhˆ k'aˉ hteh teꞈ ve htaꞈ pa taw mawꞈ htawꞈ kaꞈ g'aꞈ laˬ chehˇ a ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ htaˇ law k'o ngaˬ hui le g'a hpaw ve mehˍ le. Suhˆ cehˬ hawˉ taˇ hpaw chehˇ le. Kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ nyi a nyi leh le shu oˇ awˬ ป้ายโฆษณา cawˬ ngeh a ve teˇ hpaˍ awˬ paˇ awˬ suh taˇ ca hpaw vaꞈ mehˍ le. Oˇ ve chaw mvuhˇ haw laˬ ve htaꞈ yawˇ tawˍ a ve hk'e le te k'o le meuˆ baˬ laˇ la ve le. Hk'e k'o naˬ leh luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ la ve le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ puiˉ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le hpehꞈ chehˇ hpuˇ chehˇ mawˬ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ miˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ kanˉ te paˍ le a naˬ โควิด faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve มสระ uiˍ le สาธารณสุข hpawˇ ve maˇ k'oˆ รัฐบาล teˇ hpaˍ kaꞈ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด chi ve le hk'aˬ hk'e teˇ hpawˇ mawˬ pui tuˬ ve naˉ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˬ โควิด hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chaw maˇ naˬ jaˇ law ceˇ. Maˇ awˬ ve lehˬ nawˉ e ve awˬ moˍ teˇ hpehꞈ ve law ceˇ. Hk'e k'o naˬ kaꞈ a shu yawˇ hk'aw chehˇ leh haꞈ shaˉ g'a ve naˉ le naˆ tsuhˇ dawˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ g'aˇ zuhꞈ lawꞈ lawꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e taw maˇ maˇ law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le gaˬ la tuˬ ve 5 ha pa le ha pa suhˉ teˇ nyi shawˉ 1 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด htaꞈ faˍ taˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ peuˬ laˇ htaˇ teh hehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ yuˬ yawˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi laiˉ ceuˬ jeˬ daꞈ leh le yuˬ yawˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o yuˬ yawˇ a laˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve Test and Go k'oˆ ve kaꞈ le peuˬ laˇ htaˇ law k'o PCR g'a tehˆ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o lehˬ ATK ceh tiˉ tehˆ aˉ leh kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ loꞈ la tcuh k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh le 5 ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi ve awˬ yanˇ law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ mvuhˇ miˬ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Haꞈ meuˇ a maˇ hpaw leh hk'e te chehˇ ve law k'o le ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ le haˍ g'awˇ k'ai ve le ngaˬ hui chaw yaˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve htaꞈ le heuˆ la jaˇ ve yoˬ le. A naˬ โควิด chi awˬ lawn k'o, a naˬ โควิด chi lehˬ le peuˬ laˇ htaˇ hpehꞈ jaˇ htaˇ law k'o le mvuhˇ miˬ kaꞈ hoˆ ve naˉ, teˇ mvuhˇ miˬ leh teˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a le, geuˇ daꞈ kaꞈ maˇ g'a le. Hk'e k'o chaw chaw maˇ k'ai maˇ laˬ laˇ k'o hpu kaꞈ maˇ yehˇ tawˆ a laˇ k'o le, mawˇ hawˇ caˇ paˍ maˇ k'oˆ le, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve โรงแรม hpaw a ve teˇ hpaˍ hpu g'a kuiˬ maˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o le ha pa suhˉ teˇ nyi law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด faˍ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ peuˬ laˇ htaˇ teh hehˇ jaˇ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Nyi leh teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ yuˬ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le yaꞈ nyi jeˬ chi aˉ ve lehˬ le ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ ha pa naˉ le, ngaˇ ha pa htaˇ pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, tzuhˬ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tzuhˬ dawˬ ve kaꞈ shehˍ k'aw hkui 10 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ tzuhˆ piˇ-oˬ ve ceˇ mehˍ le, a hkawnˍ piˇ-oˬ ve ceˇ le. Tzuhˬ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo naˉ, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ tzuhˬ dawˬ ve le. 10 naˍ riˍ hk'a gaˬ le, shehˍ k'aw hkui 10 naˍ riˍ hk'a gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh ca geuˆ la ve test and go ve le โครงการ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le peuˬ laˇ htaˇ PCR tehˆ ve kaꞈ yuˬ baˬ leh le ATK ceh tiˉ tehꞈ aˉ leh le a naˍ maˇ mawˬ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw htaꞈ le hpaw leh haꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ naˉ, te leh kaꞈ yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ taˍ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpaw k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a naˍ COVID htaꞈ faˍ ve teh a ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ tuˉ k'o le ngaˇ ha pa yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw ve awˬ yanˇ law k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ k'ai leh liꞈ g'a henˇ tuˬ awˬ pon le กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu peuˬ ve yoˬ. Leh le ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ law k'o le ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hpawˇ kaꞈ hpaw leh le miˬguiˬ hpawˇ kaꞈ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ le caꞈ poˍ สายการบิน teˇ kaˬ le le teˇ mvuhˇmiˬ le le ve kaꞈ hpaw ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve naˉ. Hk'e te leh le miˬguiˬ hk'oˆ awˬ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hk'oˆ ve miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ le taˍ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le taˍ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ hpe hpawˇ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hpawˇ maˇ k'oˆ le, miˬ tcuhˉ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve teˇ hpaˍ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ hk'aˇ gu a ve lehˬ le a naˍ COVID awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh hehˇ taˍ ve peuˬ laˇ htaˇ hehˇ jaˇ ve naˉ le kiˇ ehˍ k'ai a ve le chi teˇ hpaˍ a tcuhˉ hpehˇ k'awˇ lehˬ hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw htaꞈ le hpaw loꞈ la ve 100 เปอร์เซ็นต์ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ hpawˇ awˬ hoˉ naꞈ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui jeˬ daꞈ taˍ ve jeˬ cheˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi a shaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ COVID tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e ve le. Yaꞈ nyi awˬ 22 nyi naˉ le a naˍ COVID tehˆ g'a ve awˬ 21,808 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh a naˍ COVID hpehꞈ leh yaꞈ nyi chaw naˬ leh suh ve kaꞈ le 128 g'aˇ ceˇ le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le a naˍ COVID hpehꞈ leh naˬ leh suh k'ai peuˬ ve 5,822 g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh a naˍ COVID hpehꞈ ve naˉ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ laˬ k'awˇ sehˉ g'a hpaꞈ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ COVID faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve caˇ laˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Le caˇ laˇ piˇ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh le ceˇ haiˉ hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi a naˍ COVID tehˆ g'a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le naˉ le. Laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ tehˆ g'a ve teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi toˉ k'o maˇ jaˇ heˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le chi ve htaꞈ teˇ kawˆ jehˇ chehˇ leh mvuhˇmiˬ maˇ hpaw ve law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ maˇ hpehꞈ-oˬ ve le. Maˇ caˇ k'o maˇ hpehꞈ a leh chaw yaˇ-oˬ le. Maˇ caˇ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ meuꞈ ve mehˍ le awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ haiˉ hpawˇ PCR tehˆ g'a ve awˬ 30 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh PCR hpawˇ tehˆ g'a leh le a naˍ COVID hpehꞈ leh suh ve awˬ teˇ g'aˇ lawˬ mehˍ le. Hk'e te leh ATK hpawˇ tehˆ g'a ve awˬ 2,693 g'aˇ lawˬ le. A naˍ COVID tehˆ g'a ve naˉ ceˇ haiˉ hpawˇ. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ve awˬ maˇ g'aw laˇ-oˬ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ 18 a hpeuˇ cawˬ taˍ ve teˇ a hpeuˇ le le kaꞈ zuhˇ a ve yoˬ le. Maˇ jaˇ ve awˬ a hpeuˇ mui a yoˬ le ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o hpehꞈ-oˬ ve chaw law k'o haꞈ shaˉ ve ceh tiˉ yoˬ le. Maˇ hpehꞈ heꞈ ve chaw law k'o hk'a dehꞈ faˍ le. Maˇ hpehꞈ g'a ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Faˍ puiˉ leh maˇ hpehꞈ ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hpehꞈ a laˇ k'o le a naˍ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tawˆ la ve kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve law le. Long COVID k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hk'e k'o kaꞈ uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ maˇ daꞈ-oˬ law k'oˆ ma le. Hk'a dehꞈ kaꞈ maˇ tawˇ g'a puiˉ-oˬ law mehˍ le. Hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw ngaˬ to ngaˬ jawˬ ve naˉ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ COVID tehˆ g'a ve PCR hpawˇ 313 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh ATK hpawˇ tehˆ g'a ve awˬ 3,354 g'aˇ ceˇ mehˍ. Leh le yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ COVID hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le chaw kaꞈ shehˆ g'aˇ suh ve law le. Chaw suh ve teˇ nyi le le cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Maˇ oˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ leh le a naˆ tsuhˇ vaˇ si maˇ juˇ a ve awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ le. Maˇ oˬ ve naˉ le, 80 90% lehˬ oˇ hk'e te moˍ law ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ vaccine kaꞈ le awˬ g'uꞈ kaꞈ juˆ laˇ chehˇ-oˬ le. Naˆ tsuhˇ vaccine juˆ ve chi teˇ hkui lehˬ ลงทะเบียน tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. K'ai leh teˇ pawˆ teˇ ca juˆ-e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaccine pehˬ jaˇ le. Hk'e k'o hpaw a laˇ ve yoˬ le. Juˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ juˆ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ le g'aˇ hteꞈ hto tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Shawˉ pawˍ naꞈ mvuhˇ hteˇ la paˉ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Te liˆ ve aꞈ hk'aˬ hk'e ma le k'oˆ k'o le, te liˆ ve aꞈ le 60 sa taˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, naˍ manˇ diesel tuˉ k'o maˇ taˆ law le. Yaꞈ hk'aˇ เบนซิน แก๊สโซฮอล์ moˍ teˇ hpaˍ le, te liˆ ve aꞈ 60 sa taˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˉ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai ve ceˇ le. Naˍ manˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le, naˍ manˇ ponˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o haˆ ca keu aˉ k'o hkehˇ a le, shawˉ pawˍ naꞈ lawˬ k'o 60 sa taˇ taˆ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ le taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve mehˍ le. Teˇ nyiˇ nyi taˆ k'o teˇ pawˆ yaꞈ le, nyiˇ shehˆ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ k'o teˇ pawˆ a cehˇ k'awꞈ yaꞈ ve le. Hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ le. Hk'e k'o, daꞈ ve sa taˇ lehˬ le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ 23 nyi awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ baꞈ hk'o co cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ le hpu baꞈ g'a tuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui baꞈ hk'o co teˇ hpaˍ yuˬ leh ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo ve ตู้ ATM teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca nyiˇ yuˬ e hpehꞈ ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ le 23 nyi le, shawˉ pawˍ maˇ yuˬ e kaꞈ hpehꞈ aw le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi ca yuˬ e kaꞈ hpehꞈ aw le. Shu maˇ yuˬ hk'awꞈ mehˍ le, hk'e taw kiˬ tuˬ maˇ loˍ le. Hk'aw hk'oˆ k'o meuˇ hk'aw yaꞈ la k'o kaꞈ haˍ ve naˉ, chaw mawˇ law k'o kaꞈ yaˇ maˇ suhˍ yaꞈ la laˇ k'o kaꞈ yaꞈ la maˇ g'a le, te toˇ maˇ g'a le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ haˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw hk'e taw kiˬ tuˬ maˇ loˍ le, maˇ yuˬ hk'awꞈ ceˇ le, maˇ yuˬ hk'awꞈ ceˇ le. Hk'e k'o daꞈ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve sa taˇ teˇ law kaꞈ k'awꞈ nyi a shaˍ. Gaˬ la tuˬ ve ha pa suhˉ teˇ nyi 5 ha pa ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le กลุ่มเสี่ยง k'oˆ ve naˉ le, a naˍ โควิด teˇ hpaˍ hpehꞈ nga e ve naˬ nga e ve chaw teˇ hpaˍ ma ma le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve 4 ha pa awˬ hk'oˆ ve, yaˇ ehˉ a shaꞈ 6 ha pa taˍ leh 2 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve a naˍ cawˬ ve chaw le, chaw mawˇ a shaꞈ 65 hk'awꞈ hk'oˆ ve, ทาลัสซีเมีย a naˍ, HIV a naˍ chu jaˇ ve, hk'e te leh oˇ nawꞈ nehˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ hpehꞈ leh hpiˇ ka leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ve teˇ moˍ lehˬ le, tcuh yehˇ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve le, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaccine teˇ sheˍ le le kaꞈ free juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ha pa suhˉ le teˇ nyi 5 ha pa htaˇ taˍ ve yoˬ le. Teˇ sheˍ le le teˇ moˍ le le htaꞈ le hk'a peu-eˬ kaꞈ free free juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaccine naˉ, ngaˬ hui a naˍ โควิด ve naˆ tsuhˇ vaccine kaꞈ juˆ a leh le, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve ไข้หวัดใหญ่ le vaccine kaꞈ juˆ a k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ tuˉ k'a tcuhˉ daꞈ ve hk'e le k'ai law le, tcuh yehˇ naˍ ve tcuhˉ caꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ vaccine juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ 1 ha pa awˬ kaˍ awˬ g'a hkanˍ ve ceˇ. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ naˆ tsuhˇ vaccine juˆ gaˇ ve law k'o naˉ le awˬ kaˍ 1 ha pa hk'e g'a hkanˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le peuˬ laˇ htaˇ law k'o naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve ngaˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le กัญชง leh กัญชา lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve ngaˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ yuˬ tawˆ la-oˬ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, yehˇ kaꞈ hkawˇ hpiˆ maˇ cawˬ ve naˉ, กัญชง กัญชา le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le กรมวิทยาศาสตร์ hpawˇ yawˇ hui k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a leh, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo law k'o lehˬ le กัญชง กัญชา chi teˇ hpaˍ mehˆ hpfuhˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ daꞈ tuˬ ve awˬ kiˇ awˬ ngaˇ shawˍ tuˬ ve awˬ hk'aw lo te leh yehˇ k'ai ve law ceˇ le. Daꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o maˇ maw maw law k'o, hk'aˬ hk'e ve mehˆ hpfuhˇ hpawˇ le awˬ kiˇ awˬ ngaˇ shawˍ hpawˇ le hk'aˬ hk'e te daꞈ g'a ve, aˬ ma hpawˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e g'a te yehˇ ve le, กรมวิทยาศาสตร์ hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ le, hk'a dehꞈ tehˆ mawˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve กัญชง กัญชา chi kaꞈ le, chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ daꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ hpawˇ duiˬ teˇ hpaˍ te yehˇ k'ai hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi a nyi nyi a ve teˇ yoˬ le. Le กรมวิทยาศาสตร์ hpawˇ yawˇ hui hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hto tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le shawˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ lawn k'o, vaꞈ hu ve awˬ lawn le k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ 7 naˍ riˍ htaˇ le Facebook ไลฟ์สด hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la leh na la hpehꞈ ve yoˬ le. Shawˉ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ htaˇ le, สระดำรง le yawˇ lehˬ vaꞈ hu hpawˇ cheuˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ le. Vaꞈ hu ve awˬ lawn le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Vaꞈ hu hk'aˬ hk'e te hu k'o g'a caˇ ve naˉ le, hk'aˬ hk'e g'a te hu ve le vaꞈ le, daꞈ la tuˬ naˉ le g'a caˇ tuˬ awˬ pon le, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve le. Vaꞈ hu ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Shawˉ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ le. 8 naˍ riˍ maˇ heˆ 7 naˍ riˍ htaˇ le. Le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ loꞈ la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ สัญญาณอินเทอร์เน็ต maˇ daꞈ leh, suˆ tawˆ e kaꞈ le maˇ baˬ laˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ leh le na laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ hto maˍ laˇ ve ceˇ le. Le nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve Messenger awˬ meh, awˬ meh a ciˉ piˇ laˇ ceˇ. Ngaˬ ve Messenger awˬ meh นาคาโบ พรนิมิตสกุล yoˬ le. Ngaˬ ve Facebook le, oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hkui awˬ hkawˇ tawˆ peuˬ htaˇ law k'o te loꞈ la hpehꞈ aw le. Hk'e te leh awˬ laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve ceˇ, ผู้สูงอายุได้คนละเท่าไหร่คะ ceˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ve maˇ shuˍ daꞈ law le. 500 pa 100 pa ve 500 k'o, 100 pa ve 100 law k'o 500 baꞈ hk'e g'a tuˬ yoˬ le. 100 pa 100 g'a ve teˇ moˍ naˉ. Hk'e k'o 100 pa ve 50 baꞈ g'a ve teˇ moˍ law k'o 250 baꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Chi lehˬ hpu yuˬ g'a ve le, hpu yuˬ g'a ve le chaw mawˇ baꞈ hk'oˆ co cawˬ ve teˇ hpaˍ le. A shaꞈ 60 k'awꞈ hk'oˆ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ, baꞈ hk'oˆ co cawˬ ve teˇ g'aˇ le le g'a ve maˇ heˆ le. Chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ le baꞈ hk'oˆ co cawˬ ve chaw mawˇ baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo g'a ve mehˍ le. Chi chaw mawˇ hpu g'a ve maˇ heˆ le. Baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ ve le hpu yuˬ tawˆ g'a ve chi lehˬ le, teˇ hpaˍ 500 baꞈ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ 250 g'a tuˬ yoˬ le. Shawˉ pawˍ le 23 nyi htaˇ ca yuˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Baꞈ hk'oˆ co cawˬ ve teˇ g'aˇ le le maˇ heˆ le. Baꞈ hk'oˆ co cawˬ ve chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve ceh tiˉ mehˍ le. Naˬ hk'a dehꞈ na le maˇ na cehˬ ve law k'o, aˬ teˇ hkui k'e k'o awˬ yanˇ sho la le. Chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve baꞈ hk'oˆ co cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ le baꞈ hk'oˆ co yuˬ leh le ธนาคาร ตู้ ATM naˉ le กรุงไทย le, oˇ ve awˬ hk'aw lo baꞈ hk'oˆ co yuˬ leh ca nyiˉ yuˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Hpu yuˬ g'a ve mehˍ le. Hpu yuˬ g'a ve le. Baꞈ hk'oˆ co cawˬ ve teˇ g'aˇ le le maˇ heˆ le. Chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve ceh tiˉ mehˍ le. Hk'a dehꞈ na cehˬ aˉ leh k'e mehˍ le. Maˇ heˆ k'o a mvuhˬ ngaˬ diˇ la le. G'a k'oˆ maˇ g'a g'a ve law leh le, ngaˬ diˇ la le. Le, k'o chaw mawˇ ceh tiˉ mehˍ le. Chaw mawˇ ceh tiˉ le. Baꞈ hk'oˆ co kaˬ ve teˇ g'aˇ le le maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh le, hk'a dehꞈ na g'a na cehˬ tuˬ naˉ le, a yiˆ uiˍ a mehˍ le. Maˇ heˆ k'o aˬ teˇ hkui maˇ na cehˬ aˉ leh baꞈ hk'oˆ co hpu g'a ve ceˇ k'oˆ leh, g'a ve teˇ hkawehˇ ceh tiˉ na leh le, shawˉ ca nyiˉ leh maˇ g'a k'o ngaˬ diˇ la le. Chaw mawˇ 60 hk'awꞈ ve teˇ moˍ ceh tiˉ mehˍ le. Shawˉ pawˍ maˇ ca nyiˉ kaꞈ le, suhˉ peuˬ htaˇ yehˇ ca nyiˉ kaꞈ hpehꞈ aw le. Hk'e taw maˇ kiˍ tuˬ loˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o YouTube hpawˇ bvuhꞈ laˬ taˍ ve kaꞈ le, a ciˉ k'awꞈ nyi nyi shaˍ a lo YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la law le. A lo awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ suˆ tawˆ ehˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ laˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o สุจิตรา แซ่ลี k'oˆ leh ชอบพี่มากเลยค่ะ ceˇ. A viˉ ma nawˬ aꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Dawˇ cawˇ leh haꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le คลิปต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ceˇ. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. A haˉ liꞈ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. นพดล จูเปาะ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ oˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ ceˇ le. สุจิตรา แซ่ลี k'oˆ ve ไม่ค้างแล้วค่ะ kaˇ daꞈ jaˇ oˬ ceˇ le. ภูมิสิทธิ์ laꞈ naw peuˬ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. นพดล k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ oˬ hki le maˍ hpawˇ kaꞈ teˇ haˉ le le gawˬ e te k'o zuhꞈ mehˍ jaˇ ceˇ. ดีโวดา kaꞈ le laꞈ naw peuˬ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. คอนฟรี kaꞈ le na hpeuꞈ ca tehꞈ kaꞈ le laꞈ naw peuˬ kaꞈ tuˉ awˬ haꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. มามาดอมดอม kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ maˇ baˬ laˇ leh le, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'e awˬ hk'aˇ pa haˉ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve nyi ma daꞈ leh nyi ma k'ehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le maˇ baˬ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ na peuˬ aˉ k'o, zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ le, shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ geh le hkawꞈ nyi Law k'o ngaˬ k'o heh hk'awꞈ kanˉ te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ heh hk'awꞈ kanˉ te ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Suhˉ nyi tawˇ k'o maˇ te le, hkawꞈ nyi ceh te ve le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ suhˍ naˍ riˍ htaˇ law k'o le vaꞈ hu ve awˬ lawn le ngaˬ hui teˇ geh le k'awꞈ na laˇ mehˍ le. G'a caˇ g'a dawˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve maˇ k'oˆ, Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve le Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook fan page Htaiˇ Laˇ hu yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube le Lahu Voice Thailand hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.